Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло республикӕйы хицауады уӕнгты сӕ бартӕй суӕгъд кодта. Уый тыххӕй бафыста сӕрмагонд бардзырд. Регионы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг сӕ ӕрдомдта алы къабазы уавӕры тыххӕй дзуапдӕттӕн докладтӕ. Уыимӕ ма национ проекттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый тыххӕй дӕр. Сергей Меняйло бабар кодта, цӕмӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, ахуырады ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабӕзты куысты хатдзӕгтӕм ногӕй ӕркӕсой. Финансты министрад хъуамӕ бацӕттӕ кӕна республикӕйӕн хиӕфтиӕгтӕй фӕфылдӕр кӕныны тыххӕй пълан. Афтӕ ма Сергей Меняйло бахӕс кодта хицауады ӕмбырдтӕ Цӕгат Ирыстоны алы районы дӕр аразыны фӕткыл бакусын. Я попрошу вас всех подойти к этому вопросу со всей ответственностью, пока я не разберусь окончательно в обстановке, которая есть. У каждого из вас, уважаемые коллеги, есть шанс. Тот, кто хочет работать, тот будет работать. Тот, кто не хочет работать, ну, извините, я никого силой заставлять не буду. Я нацелен на результат и на работу. Я вчера говорил, еще раз сегодня подчеркиваю, в республике многое, очень многое сделано. Многое делается, и вот по этим, потому что сейчас многое делается, мы должны посмотреть, что делается и когда будет закончено. И если есть проблемы, то в чем проблема? Но еще больше придется сделать, предстоит сделать.